şehitler aşkına, Süleyman Şah aşkına, Ertuğrul Gazi aşkına. Evlatlarımız için. Osman yaşadığı sürece senin ve bana huzur yok. Bugün her ikisinden de tek atışla kurtulacağım. Hayırdır Boran? Ne bu suratın hali? Osman Bey'im kaçmış beyim. Nasıl kaçmış? Ben onu sana emanet etmedim mi Boran? Kaçırdığını düşünür. Babam bu toprakların huzurunu benim ellerime emanet etmiştir. Hepimizin geleceği senin ellerinde. Elleri ayakları bağlı olan bir adama nasıl sahip çıkamadın? Rabbim sen ablam sana hayat olasın.